Раҫҫейри ял хуҫалӑх предприятийӗсене халӗ ҫулталӑкра 800 пин тонна таран ҫӗрулми вӑрлӑхӗ кирлӗ. Паха ҫимӗҫ паян пурне те тивӗҫтерме ҫитет-и? Ҫак тата ытти ҫивӗч ыйтусемпе иккӗмӗш ҫӑкӑр ӳстерекенсем Чӑваш Енре пухӑнчӗҫ. Ҫапла Шупашкарта ҫӗрулми 2023 курав малалла ӗҫлет. Паян унта республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хутшӑнмалла. Уяв Каскад суту-илӳ центрӗнче вунӑ сехетре пуҫланать. Ҫӗршыв шайӗнчи ҫӗрулми куравӗ Шупашкарта вунпиллӗкмӗш хут иртет. Кӑҫал кунта 22 регионти 93 предприяти хутшӑнать. Виҫҫӗшӗ Беларуҫ Республикинченех килсе ҫитнӗ. Пурте иккӗмӗш ҫӑкӑр ӳстерессипе тухӑҫлӑ ӗҫлекенсем. Ял хуҫалӑх специалисчӗсем пысӑк тупӑшлӑ паха ҫӗрулми туса илес пулсан хальхи йышши ҫӗнӗ технологисене пӑхӑнса ӗҫлемеллине калаҫҫӗ. Чӑвашсен ку енпе опыт пысӑк. Ҫӗрулмине мухтав хуҫалӑхра, сӑмахран, тахҫанах паха вӑрлӑх хатӗрлессипе ӗҫлеҫҫӗ. Селекционерсем шутласа тупнӑ вӑрлӑхсем ӳстереҫҫӗ. Лаборатори пур, унта пробиркӑсенчен ӳсет пӗчӗкре теплица. Ҫӗнӗ вӑрлӑх пултӑр тесен вунӑ-вунпилӗк ҫул кирлӗ сахалтан та. Ҫак тапхӑра эпир иртнӗ. Халь ҫӗнӗ вӑрлӑхсем, ҫӗрулмине мухтав агрофирма. Вӑрлӑхӗсем лайӑх, хранилищӗсем, складсем ҫӗнӗ условисемпе. Чӑваш Ене те ҫитет, ытти регионсене те яма пулать. Пробиркӑра калчалантарнӑ вӑрлӑхран ҫитӗнтернӗ чир-чӗре парӑнман таса ҫимӗҫ пуриншӗн те кӑсӑклӑ. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енре ӳстерекен ҫӗрулмине ытти тӑрӑхра та ыйтаҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн пахалӑхне мӗнле лайӑхлатасси пирки ятарлӑ конференцире калаҫрӗҫ. Унта 32 регионти ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Ҫивӗч ыйтусем яланах укҫа-тенкӗпе тата ҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ. Юлашки ҫулсенче ҫӗрулми хакӗ лайӑхах пулмарӗ, как ҫӗрулми туса илекенсен ҫамрӑки пин Раҫҫейре те, Чӑваш Республикинче те ҫав пин лаптӑк пӑртак пӗчӗкленчӗ. Анчах пӗлтӗр пирӗн хаксем питӗ кӑмӑллӑ пулчӗҫ, хуҫалӑхсем ҫамрӑки пӑртак савӑнса, хавасланса ҫав лапсем пысӑклатма пуҫларӗҫ. Анчах пӗлтӗр ӗнтӗ кӗркунне пирӗн ҫак ҫанталӑк памарӗ пире хӑш-пӗр хуҫалӑхсен, фермерсен уйра юлчӗ ҫак ҫӗрулми. Ҫавӑн пирки вӑл мӗнпе ӗҫлемелле пирӗн шутпа? Ӗҫлемелле ҫак пирӗн тирпейлес енӗпе. Хам республикӑра крахмал ҫеҫ мар, ытти эрме тирпейлемелле, сушить тумалла, типӗтмелле. Ҫак ӗҫре ҫанӑ тавӑрсах вӑй хуракансене патшалӑх та пулӑшать. Выльӑх тытакансемпе танах ҫӗрулми е хӑмла ӳстерекенсем халӗ техника туяннӑ чух тӑкаксен 45 процентне субсидипе саплаштарма пултараҫҫӗ. Ҫӗре имҫамласа тулӑхлатнӑшӑн вара тӗллевлӗ пулӑшу виҫине 80-90 процент таранах хӑпартнӑ. Селекципе ӗҫлекенсене те уйрӑмах пысӑк тимлӗх тӑваҫҫӗ. Кунта, паллах, ҫӗр ӗҫченӗсене пӗр-пӗрин пултарулӑхӗпе паллашни те пысӑк пулӑшу парать. Уявра ҫавра сӗтелсем, тӗрлӗ сортлӑ пӗҫернӗ ҫӗрулми тутанса пӑхмалли лаптӑксем, ӳкерчӗксемпе ал ӗҫӗсен тата чӑн-чӑн хӑватлӑ техника куравӗсем ӗҫлерӗҫ. Кунта тӗрлӗ тӑрӑхри 11 компанин 40 ытла техникине кӑтартнӑ. Чи вӑйлӑ хӗвӗшӳ вара яланхиллех вӑрлӑх сутакан уйрӑмра пулчӗ. Туянакан умӗнче тем тӗрлӗ ҫӗрулми те пур. Куливер илтӗм, Колумби илтӗм, Росар илтӗм. Халь тата малалла пӑхап-ха. Питӗ килӗшеҫҫӗ вӗсем мана. Вот ҫавна лартса ӳстересшӗн. Тапӑлтатса килтӗм ҫакӑнта. Ҫӗрулми кашни ҫулах лартнӑ, нумай лартнӑ. Ачасем нумай, виҫӗ ача, тӑват ҫемье пулать. Пурне те ҫитмелӗх, пурте пулӑшаҫҫӗ. Кӑларма та пулӑшаҫҫӗ, лартма та пулӑшаҫҫӗ. Вот ҫӗнӗ вӑрлӑхсем лартасшӑн халь. Лайӑхрах мӗнсене кахалӑ килӗшет. Тата мӗн килӗшет-ха сана? Ред Скарлетт та пур лайӑххи, тесе каларӗҫ. Туянатпӑрах ӗнтӗ. Еще ҫимеллине те илесшӗнччӗ-ха кӑштах. Ҫисе пӑхасшӑн малтан, мӗнле пулать унта. Суту-илӳ лаптӑкне усламҫӑсем валли тӳлевсӗрех уйӑрнӑ. Ҫӗрулми туянакансене вара уйрӑмах аслӑ ӳсӗмрисене волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Дмитрий Макаров.